Bidestxistina pereyan jî pereyan li derveyî ekonomî. Bi navê Komîta Amadekar serî de em biryarna welat qebûl dikin ku ji tevahî herêmê me hatine. Ji bo amadekariya vê konferansê gelek kedê hevala çêbû û di oxira avakirina çapemeniyeke azad gelek hevalê me, gelê me, şehîdê me, rêberê me bi kedekî gelekî mezin ragihandina azad anîn vê pêvajoyê. Zirare û li beramber azadiya gelan ew jî di rewşeke berxwedanê de ye. Ji bona vê tê xwestin ku îro roj li beramber va siyasetên ê qirkirinê ê ku tên meşandin bi rêbazên ê ku em bikaribin vê qirkirinê ser xwe bi dawî bikin, rêbazên wê çi ne yek jê ragihandin e. Ragihandin roleke pir girîng di dîroka gelan de dilîze û di avakirina şoreşa çandî de roleke wê mezin heye. Di şoreşan de di beramber siyasetên qirkirinê, tunekirinê, mîna berê di sedsalên berê de gava ku qirkirin çêdibûn, wek gelê Zîlan her wiha bi dehan qirkirinên ku bi ser Kurdan re derbas bûn. Divê jin ji vê neke ku hedefa bingehîna modernîta kapîtalîst ew e, jinê bike koleyekê modern, nexwazim ji vê jî hem bi rêbazên hişk ên hêza pere û desthilatdarî îfade dikin hem jî di serî de wêje bi rêbazên nerm ên hêza hunûnerê nîşan dide pêk tîne. Modernîte li hemberî jinê bi rêbazên pere û desthilatdariyê çi bi çi bi gelek sûzên ji bo eşqê dide wê pozîsyonê de yê ji mêrê civaka berê qat bi qat zêdetir bi hêza êrîş dibe. Li hemberî hêza xeternak a mêrê serwer. Gotina gotin ji fîşekê xurttir a. A di vê derê de jî yanî weke şîarekî ew ka me jî bê, ev ê kombûna me jî bê, kî gotinê me, gorintiyê me û derketina me a ekranê yan jî kê ya nivîsandinê yan jî bi çi rengî bê, ewna bibê xurttir ji fîşekê. Eger me gorevê xwe pêk anî, em dikarin herkandina xwînê kêm bikin di welatê xwe de, em dikarin miletê xwe montîve bikin. Me. Rojava bi pêşengtiya jinan pêş dikeve. Ne wisa, jin pêşengtiya vê şoreşê dikin. Feqet di qada ragihandinê de em jin çiqas bûn pêşeng? Gerek em vê pirsê ji xwe bikin. Nerîna min de em yanî em ji xwe re em ne nehatine ji hev re propaganda bikin. Elbette kedekî pir mezin hatiye dayîn, pêşketinên pir mezin hatine avakirin. Mirov hinek tiştan ji ber çav de derbas dike. Yanî em bêjin ev çend sal e ku şoreş dest pê kiriye, belkî êrîşên pir dijwar li ser herêma me heye. Ev bûye sedema ku em wekî Şoreşa Rojava jî di qada siyaset û qada leşkerî de hîn zêdetir lêhûrbûyîn çêbibe. Ji ber ku di wê alî de hîn zêdetir hewldayîna parastinekî heye, dibe ku şoreşa civakî hîn li gorî ku tê xwestin pêş neketibe yan jî tam temam nebûye. Feqet şoreşa civakî em ê çawa pêş bixînin yek jê yê ku gerekî şoreşa civakî pêş bixîne ragihandina ji. Jinê ve girêdayî ye. Ji ber wê famkirin û xurtkirina îdeolojiya rizgarkirina jinê, Ev îdeolojî li ser rûyê erdê pêk anîn û kûrbûna di zanista civakî de, di serî de jî zanista jinê jineolojî di çareserkirina pirsgirêka jinê û hemû pirsgirêkên civatê de riya sereke ye. Gelek girîng e ku jin fikir, fikir û ramana desteyên ragihandina desthilatdar red bike û xwe bispêre hêza xwe ya cewherî. Bi vî rengî jin dikare gelek pirsgirêkên civakê ji raya giştî re rakîne. إلى الإعلام والرأي العام في تاريخ 28 حزيران 2020 عقدنا نحن الصحفيات في شمال وشرق سوريا كونفرنسنا الثالث بمشاركة 86 مندوبة من عضوات إعلام المرأة، وقد تم خلال الكونفرنس التطرق بشكل موسع إلى الأوضاع والمستجدات الجارية في المنطقة والعالم، وكذلك دور ومهام وسائل الإعلام وهوية ووجود المرأة في الإعلام، بالإضافة إلى المشاكل التي تعاني منها المرأة وكذلك تأثيرها على المجتمعات المتحدة والتي تتعرض لهجمات الحداثة الرأسمالية من هذه الناحية، وما هي القضايا التي يعاني منها إعلام المرأة فكريا وتنظيميا وسبل حلها. يمكن تعريف المرحلة التي تمر بها المنطقة والعالم بالحرب العالمية الثالثة، ومع تطور هذه الحرب. يتعمق ويستعر الصراع بين النظام الرأسمالي والحداثة الديمقراطية بشكل ملموس.